60-40 regeling. Bou di vestigingsbeleid anteriormente tabata tin, dus ainda e tey cu cierto inversion mester requeri un partnership cu local. Dus por ta 60% mester den man di local, 40% den man di por ta den man di no local. Pero kico ta pasa, praktijk ta cu esey ta requisito, bou di cual, por ehempel, inversionistanan no local, foreign investors, ta haya permiso, e meta su tras ta pa proteccion pa nos comerciantenan local y pa nos mes hendenan tambe tin e posibilidad pa participa den economia en bes cu solamente hendenan di afo ta bin y, ja, establece negoshi cu nos mes hende no tin oportunidad y mas. Digo, un kanttekening si cu tin un categoria cu si nos kier direct foreign investment, no? Dus tin un categoria, mi ta splica esaki tambe, cu no tin e beperking aki di 60, 40%, pero kico ta pasa antes, nan ta pidi un permiso, nan ta yega cu un partner local, cu ta presenta como shareholder di 60%, ta opgenomen den aandeelhoudersregister, y tambe cu su inversionista internacional. Anto, basa riba esey, e peticion wordo entrega, ta cumpli, e ta haya su vergunning, tambe pa director. Anto, e mesun dia, nan ta traspasa e economische eigendom, di 60% pa e non-resident. Anto, esey ta, ja, esey ta un sistema cu eigenlijk bo ta, bo ta meet bo purpose. E purpose ta pa laga bo local nan participa, pasobra kico ta pasa, e local ta end up solamente ta front pa un non-resident. Anto, bo no ta logra bo meta. E meta ta pa nan participa den negoshi. Anto, eu recebi isso, no, esey tambe ta algo cu nos no kier mas, nos ainda den fase aki ainda nos tin 60, 40, pero bou di condicion cu no por haci economische eigendomsoverdracht mas. Na momento cu bo ta haci toch, bo ta viola e condicion bou di cual bo a ricibi un vestigingsvergunning, y esey ta duna nos autoridad pa revoca e vergunning. Dus awor cu esey ta poni den dje, esey ta parti di e marketing cu tin cu tuma luga, e awareness, cu ta bay splica, esnan cu ta e tipo di transaccion aki cu ta, ja, permiti den cuadro cu ta existi, ya no ta permiti mas y cu lo por yega na resulta den un revocacion di un permiso si bo ta viola e principionan aki. Esey ta, esey no ta poni den presentation, pero mi ta splica esey un rato toch.